Setelah mencatat kemenangan atas Vietnam dan Singapura yang sebagian besar skuadnya didominasi oleh pemain Amerika Latin, Malaysia semakin percaya diri. Saking percaya dirinya, supporter Malaysia pun bahkan mengatakan langkah berikutnya adalah menumbangkan timnas Indonesia yang disebut-sebut terlalu sombong. Nah, jika supporter Malaysia mengatakan timnasnya ingin bertemu dengan Indonesia, kenapa ketika ajakan laga persahabatan FIFA Matchday datang dari Indonesia, timnas Malaysia justru ragu untuk menerima? Hal ini memunculkan tanda tanya besar. Apakah Malaysia benar-benar siap berhadapan dengan skuad Garuda di lapangan hijau? Diragukannya para pemain naturalisasi timnas Malaysia oleh para netizen ASEAN, para pengamat sepak bola Malaysia pun angkat bicara. Mereka mengulas panjang lebar soal asal-usul naturalisasi pemain Harimau Malaya untuk meyakinkan publik ASEAN termasuk Indonesia. Karena menurut mereka, kritikan terhadap pemain keturunan Malaysia dianggap sebagai bentuk keraguan yang berlebihan. Tak hanya itu, salah satu pundit Malaysia pun melontarkan sindiran yang ditujukan untuk para netizen Indonesia. Ia menyebut seolah-olah setiap pemain naturalisasi Malaysia harus lebih dulu mendapatkan persetujuan Indonesia sebelum FIFA mengesahkannya. Ungkapnya sambil tertawa. Lepas tu kita pun bagi apa, orang kata terus je layak ke Piala Asia tu. Itu yang misi pertama kan? Misi pertama. Untuk abang sendiri? Untuk saya kalau boleh top 100 lah. Nak lagi top 100? Ya, betul. Okay. Lepas tu boleh lawan Indon nanti. Itu memang semua tunggu. Itu diorang belagak no. Okay, nanti kita harap ada satu perlawanan antara Malaysia dengan Indonesia. Ya, betul. Okay, terima kasih. Ada je orang Malaysia di Argentina, di Brazil, Colombia. Kalau England tu memang common lah. Kalau di Europe common lah. Tetapi kalau sampai di Argentina, macam mana dah tahu orang Malaysia pergi ke Argentina? Mungkinlah waktu Falkland Island kena serang, British yang dah kahwin dengan Malaysia 80-an tu. Itu satu analogi yang masuk akal, tapi mungkin tidaklah. Okeylah, sekarang kita terima FIFA pun dah sahkan bahawa mereka ni adalah warisan yang boleh bermain untuk Malaysia. So dulu waktu zaman Razali sebelum siapa nama tadi tu? Ray Crawford tu tak ada undang-undang FIFA ni tentang warisan dan sebagainya. Main import yang boleh diberikan nationality tak ada. Even dalam peraturan FIFA pun tak ada perkataan naturalisasi atau warisan heritage. Yang ada ialah acquisition of citizenship. Okay, so siapa-siapa pun import ke ataupun yang ada darah, mereka dinaturalisasikan oleh kerajaan negara tu untuk menjadi warga negara, diberikan pasport dan IC. Dalam konteks bola sepak boleh bermain untuk negara tersebut. Pemain heritage, pemain warisan. Kita dalam konteks ni kita gunalah ada terminologi naturalisasi dan warisan. Pemain warisan. Warisan ni satu benda yang bukan mudah untuk kita nak confirmkan. Tetapi FIFA bagi pada pandangan saya lah. FIFA ni dia menyerahkan kepada kerajaan. Kalau kerajaan sahkan, apa hak aku untuk nak nafikan? Kalau kerajaan bagi pasport, bagi IC, kalau dokumen semua lengkap, mereka tidak ada masalah. Apa FIFA nak nafikan? Adalah kronologi daripada fan Malaysia mengatakan FIFA kena melalui Indonesia dulu. Indonesia confirm baru kita. Indonesia pun ada ramai pemain naturalisasi kan. Jadi okey. Dan ada juga bunyi-bunyi di luar sana mengatakan bahawa kita ni bila tengok Indonesia dah start naturaliskan player dan tengok kita dah naik steam, maka wujudlah revolusi ni. Saya rasa mungkin ada juga sebab dia negara terdekat dengan kita dan agak rivalry kita tu agak kuat antara Malaysia dan Indonesia. Kita tak nak berada di belakang. Dan percaya cakap saya, selepas ini, lepas diorang tengok Malaysia berjaya buat, Vietnam pun ikut dah. Thailand akan ikut. Sebenarnya Filipin dah lama buat. Dah lama dah. Tapi gagal. Philip dengan James yang husband. Yes. Apa yang berlaku pada Filipin berlaku pada Malaysia sebelum Piala Asia. Ada pemain naturalisasi, ada pemain warisan, tapi kualiti dia tak sampai lagi. Ya, betul. Kerana mereka bermain di liga-liga di bawah. Kali ini kita dapat pemain yang saya dah study seseorang dah. Most of them bermain di liga teratas di negara mereka, dan juga ada satu tu
tim dia baru dinaikkan daripada Liga kedua. Promoted. Cuma ada seorang je, saya pun lupa nama. Liga dia demoted. Tim dia demoted ke Liga yang ketiga. Mungkin dia kena cari tim lain atau mungkin dijemput datang pemain Indonesia. Okey. Indonesia ada cabaran yang sangat-sangat rumit dalam kelayakan Piala Dunia pusingan seterusnya ni. Very, very difficult. Melihat kepada pasukan-pasukan yang ada dalam grup. Dan ada school of thought. Ada pandangan yang mengatakan bahawa if Indonesia are going to make history, mereka perlu menyelesaikan masalah di bahagian hadapan. Kerana setakat ini, we have seen cukup dari bahagian belakang. Goalkeepers, there's more than enough experience. Emil Audero, Martin Paes. Martin Paes kali ni aku rasa tak ada dalam squad. But Emil Audero is there. Pada waktu yang sama, defensively juga mereka menunjukkan tanda-tanda yang sangat positif. Rizky Ridho has been outstanding. Jay Itzes ada di situ. Kelvin Verdong baru menandatangani bersama dengan Lille di Ligue 1. Midfield wise also, a lot of potential has been shown. Cuma di bahagian hadapan itu yang sentiasa menjadi tanda tanya. Rafa Strike tak begitu menjadi. Kemudiannya oleh Romani sekarang mengalami kecederaan, tetapi nampak seperti ada kelibat 3 penyerang baru dalam timnas Indonesia, Faiz. Dan dengan ketiadaan pemain berpengalaman di bahagian depan dan ada 3 muka baru ini, risiko tetap ada untuk Patrick Kluivert dan juga coaching staff. Kalau aku baca very quickly ke siapa yang di depan tu? Silakan. So di bahagian hadapan sekarang ni Stefano Lillipali kembali ke dalam skuad kebangsaan. Egy Maulana Fikri juga ada dalam skuad kebangsaan. Ramadan Sananta dia beraksi bersama di PMM, also back in the national team. Ragnar Orat Mangguen ada dalam kesebelasan dalam skuad utama. Kemudiannya 3 nama baru tersebut. Yang pertama Miliano Jonathans daripada Utrecht, 21 tahun, first call up. Mauro Zylstra, forgive me kalau aku silap pronounce, 20 tahun daripada Volendam, juga first call up. Dan yang terakhir, this is the interesting one, Adrian Wibowo, hanya 19 tahun, daripada Los Angeles FC, rakan sepasukan Son Heung-min pada ketika ini, juga first call up. Chinese Taipei ni adalah satu pasukan kebangsaan yang mungkin setara dengan kebanyakan pasukan-pasukan Southeast Asia, barring Thailand. Thailand memang di atas dia lah sebelum ini. Tetapi sekarang ini nampak seperti Indonesia mula mengurut langkah untuk menjadi satu pasukan kebangsaan national team yang lebih tinggi nilai dia, yang lebih tinggi ceiling dia, dan tak ada sebab untuk mereka gagal menewaskan Chinese Taipei. Salah satu kritikan terhadap projek timnas Indonesia adalah bahawa ia mengambil kos yang sangat banyak. Dan kos ini juga datang dengan beberapa keputusan yang kontroversial, sama seperti keputusan untuk memecat Shin Tae-yong, membawa masuk Patrick Kluivert yang setakat ini masih belum dapatkan sokongan 100% daripada para peminat. Dan segalanya tertumpu ke arah Patrick Kluivert dan juga geng yang ada bersama dengan timnas Indonesia. Baru-baru ni mereka melantik technical director yang baru untuk membantu youth development. Mereka juga ada technical advisor in the form of Jordi Cruyff. Ada banyak pemain-pemain naturalisasi ataupun pemain warisan baru yang telah pun dibawa masuk untuk memperkasakan pasukan. A lot of this comes with pressure and ada tekanan untuk mereka melihat hasil daripada projek timnas ini. Kemudiannya Lebanon yang akan datang. Rivalitas Indonesia dan Malaysia di sepak bola Asia Tenggara memang selalu menarik perhatian. Saat ini jadwal resmi belum mempertemukan kedua negara. Harapan besar tertuju pada Piala Asia 2027, di mana kemungkinan Indonesia dan Malaysia akan dipertemukan. Itu pun jika Malaysia lolos Piala Asia 2027. Karena Indonesia telah memastikan tempat secara otomatis di ajang bergengsi tersebut. Sedangkan Malaysia masih harus berjuang melalui kualifikasi. Perlu disadari bahwa jalan yang ditempuh kedua negara saat ini tidak berada pada tingkatan yang sama. Indonesia sudah menembus fase elit berhadapan dengan negara-negara kuat Asia, sedangkan Malaysia masih berusaha memastikan tiket untuk masuk ke Piala Asia. Ini realitas perbedaan yang harus diterima. Rivalitas boleh memanas, semangat boleh menggebu, tetapi fakta menunjukkan Indonesia dan Malaysia
saat ini bermain di level yang berbeda. Sampai di sini with Elka temani waktu Anda. Terima kasih dan sampai jumpa di video berikutnya.